دونك مرحبا بكم تلام ديال ثالثه اعدادي مسلك دولي 2021. اذا غادي نحاول هنا نعطيكم 4 ديال الامثله ديال الامتحانات الجهويه السابقه. مسلك فرنسي. اذا هادو امتحانات داروا باللغه العربيه، وهذه ترجمه ليست رسميه، ولكن انا اطلعت على هاد الامتحانات وما لقيت فيهم حتى شي خطا. اذا هنا كاينه السيناتور ديال الاستاذ باقيل نبيل، بوسيبل هو اللي دار لهم لا ترادكسيون او الترجمه من اللغه العربيه للغه الفرنسيه. اذا امتحانات جيده مترجمه من العربيه للفرنسيه. اذا تبعوا معايا، يكونوا عندنا 4 ديال لي زيكزامبل. هادوك التمارين اللي ما غاديش يكونوا عندكم في 2021 عندنا بعض الدروس حيدناها حيت ما درناهاش، ما غاديش نديروهم، غنديروا فقط داكشي اللي غادي تحتاج باش دوز الامتحان الجهوي ديال 2021. حاجه اخرى غادي تحاولوا تتبعوا معايا، غادي نعطيكم الطريقه ديال الجواب، وغادي نحاولوا نزربوا شويه باش ما يكونش الفيديو طويل. وحاجه اخرى غادي نعطيكم طريقه باش كيفاش غادي تتعامل انت نهار الامتحان مع الاسئله لي ديفيرونت كيسيون. اذا بسم الله على بركه الله نبداو هذا الامتحان الجهوي جهه سوسماسا 2011. فوالا. اذا هنا لا بروميير كيسيون غوليي بلا ما نعاودوا نقولوا باللي لي زيكزامان ديال اس في تي ديما كيكونوا فيهم دو بارتي. وبالنسبه للدروس راه كاينين لي ليان في لا ديسكريبسيون. الا كنتي جديد في القناه راه لي ليان ديال الدروس كاملين بثلاثه في لا ديسكريبسيون. سيستيم مسكولير، سيستيم نيرفو و سيستيم ايمونيتير. عندنا ديما دو بارتي. ريستيتيوسيون دي كونيسونس ديما كتكون على 8 ديال النقاط، و ريزومون سيونتيفيك كيكون على 12 بوين. اذا على بركه الله نبداو ب le question A relié par une flèche. إذا عندنا هنا ماكروفاج لانفوسيت تي لانفوسيت بي، وعندنا هنا 3 وعندنا هنا 4. إذا الطريقة باش تجاوب على هاد ليكزيرسيس كتبدا بهذيك اللي كتعرف. مثلا ماكروفاج، ولا نقراو هادو ont un rôle dans l'immunité naturelle. شكون اللي كيتدخل في l'immunité naturelle؟ لي ماكروفاج مثلا واش كيتدخلوا في l'immunité naturelle؟ وي، هما اللي كيديروا لا فاغوسيتوز. برودوي دي زونتيكور. اشنا هما لي سيلول كي برودويز لي زونتيكور؟ هما لي لانفوسيت بي. Lymphocytes T mûrir au niveau du thymus? Oui, c'est les lymphocytes T. Les lymphocytes B, ils mûrissent au niveau de la moelle osseuse, يعني النخاع العظمي. B تندوش في النخاع العظمي، و T تندوش في لو تيموس، ديك العضو اللي سميناه لو تيموس. إذا هادشي بالنسبة لهاد لا كيسيون هادي. نمشيو لا كيسيون 2. Répondre par vrai ou faux devant chaque proposition. A. أو لا 1 لي لانفوسيت T4. اذا تي 4 شفناها في لا كوبيراسيون سيلولير، يعني التعاون ما بين الخلايا المناعيه. اذا هي اللي كتعاون بي، وهي اللي كتعاون تي 8، هي اللي كدير لاكتيفاسيون او لا التنشيط ديال بي او تي. الا ما كانش تي 4 الا ما كايناش تي 4 باردون، ما غاديش تكون عندنا ريبونس ايمونيتير سبيسيفيك او لا نوعيه. لي لانفوسيت تي 4 سيلول ايمونيتير كي برودويز دي زونتيكور؟ نو. لي سيلول ايمونيتير كي برودويز لي زونتيكور هما lymphocytes B. Cellules immunitaires qui interviennent dans la phagocytose? Non, ce sont les macrophages ou bien les cellules phagocytaires. Les lymphocytes T4, cellules qui interviennent dans l'immunité spécifique? Vrai. Cellules qui stimulent les lymphocytes B? Taïa, vrai. Donc, ils stimulent les lymphocytes B, on achète le khalaya B. Cellules qui interviennent dans l'immunité spécifique? Taïa, vrai. Donc, hadi ou hadi. 2. La réponse immunitaire inflammatoire. Une réponse immunitaire inflammatoire spécifique? Non, parce que il n'est pas spécifique, il est naturel. Réponse immunitaire immédiate et non spécifique? Vrai. سريعة أو لا immédiate يعني فورية. non spécifique غير نوعية، يعني ما كتختارش، كتهاجم جميع الخلايا أو لا جميع العناصر الغريبة بطريقة اللي هي بحال قلتي وحشية، يعني دون تمييز فيما بينها. Une réponse immunitaire impliquant des leucocytes? Vrai. إذا خلايا الدم البيضاء أو لا لي ماكروفاج هما كيتدخلوا في لا ريبونس immunitaire inflammatoire. Réponse immunitaire impliquant des lymphocytes? Non. ما كاينينش لي lymphocytes. La question suivante. Remplir le tableau suivant par le numéro de l'image convenable. Virus. إذا فين هو فيروس؟ بكتيري فين هو بكتيري؟ بروتوزوير شامبينيون. إذا عندنا هنا 3. Donc image 1 la paramécie. La paramécie c'est un type de protozoaire. الحيوانات الأولية ولا لي زورغانيزم يونيسيلولار، حيت كيتكون من خلية وحدة وعندها لو نوايو ديالها وعندها جميع العناصر اللي كتحتاج. باسيل دو تيرويد. اون فوا شفتي باسيل او لا كوك، باسيل كوك هما لي فورم ديال لي بكتيري. ايماج باسيل عاوتاني هادو غالبا غيكونوا الباسيل لي باسيل ديال الياغورت ولا ديال الياغورت. لو ياغورت 3 هنا شامبين نو
باسيل بكتيري. اذا هنا ما كاين والو، هنا ما كاين والو. ريبوندر با فري او فو. اذا هنا الاستاذ ما كملش الترجمه ديال الامتحان، اذا ما ترجمش هاد لا كيسيون 4. ما عليناش، ندوزو ليكزيرسيس 2. اذا هاد ليكزيرسيس 2 يقدر يبان لك باللي سي لا فاكسيناسيون، لا فاكسيناسيون اللي ما كايناش في الامتحان، ولكن انا دابا غنخدم معاك لي كيسيون بواحد الطريقه اللي تستافد منها. يعني غنخدم معاك شي حوايج اللي كاينين في لا ريبونس ايمونيتير سبيسيفيك، يعني غتلقاهم ان شاء الله في الامتحان. واخا قلت لك باللي لا فاكسيناسيون ما كانش في الامتحان، لا شفتي لا فيديو ديال الاطال المرجعي جو كرو. Donc, un groupe de souris a été injecté de globules rouges de sang d'un mouton en deux phases séparées de période de 30 jours. يعني درنا la première étape, عاد سنينا la 30 jours, عاد درنا la deuxième étape. Et nous avons obtenu les résultats indiqués dans le document suivant. إذا خدينا واحد لي سوري، واحد الفئران، ودرنا لهم لانجيكسيون هنا في اليوم 0 ديال لي غلوبول روج دو موطون، كريات دم حمراء ديال الخروف، اللي غادي تعتبروا عنصر غريب. الجسم ديال هاد الخرفان ديال هاد الفئران غادي يعتبر هاد لي غلوبول روج عنصر غريب، حيت ماشي ديالو نون سوا. تسنينا واحد 30 جور، اليوم 30 زدناهم اون اوتر انجيكسيون، وكنلاحظوا لا فارياسيون ديال لو نومبر دو لامفوسيت كي برودويز لي زونتيكور. هنا ضروري خصك تعرف بلي هاد لي لامفوسيت هما بي، راه غادي يطلبها في لا كيسيون. كنظن l'exercice مفهوم. Que représentent les globules rouges de mouton pour le corps de la souris? Ils représentent un antigène. Antigène يعني عنصر غريب أو لا non soi. راه فرقنا ما بين لو سوا et لو نون سوا. نون سوا يعني عنصر غريب، انتيجين. الا شفنا لي غلوبول روج الكريات الحمراء ديال الخروف، بالنسبه للخروف راه شي حاجه عاديه ديالو، ولكن بالنسبه لا سوري سي انتيجين نون سوا. Décrire l'évolution du nombre des lymphocytes producteurs d'anticorps de la figure A. إذا هنا راه عندنا A وعندنا B. قال لك décrit، خلي لا كيسيون. Décrit l'évolution du nombre des lymphocytes. يعني وصف ديال le nombre des lymphocytes. هنا غادي نقول باللي après l'injection, on n'a pas de production de lymphocytes jusqu'au jour numéro 2. La production des lymphocytes commence et continue, le nombre de lymphocytes continue à augmenter jusqu'à atteindre 100. Vers le jour 6, puis il continue à diminuer jusqu'à disparaître totalement dans 2 jours. يعني entre 6 et 8 jours. هادشي اللي غادي تكتب في la description. السؤال الثاني، comparer les résultats obtenus dans les deux figures. Comparer يعني غادي دير مقارنة ما بين la première injection et la deuxième injection. Le muqarana, on va l'effectuer selon 2 critères. Le premier critère, c'est ici, la réponse, elle est immédiate. Immédiate, yani fawriya. Ici, non, elle n'est pas immédiate. Ici, c'est le nombre de lymphocytes B, il est plus grand. Ici, le nombre, nombre de lymphocytes, il est faible. Donc ici, un grand nombre, ici, un faible nombre. هنا عندنا 100 وهنا عندنا وصلنا حتى 900. Donc, regardez la question, pendant comparer les résultats obtenus dans les deux figures, pour l'injection numéro 1, on a une réponse qui n'est pas immédiate, c'est-à-dire que la réponse elle prend 2 jours. Des réponses où le nombre de lymphocytes B produits il est relativement faible par rapport à la deuxième injection. Pour la deuxième injection, on a une réponse immunitaire qui est immédiate, c'est-à-dire juste après l'injection, les globules rouges de mouton, j'ai une production immédiate de lymphocytes B avec une plus grande quantité, ou là, le nombre avec un plus grand nombre. La question suivante, c'est expliquer l'évolution du nombre de lymphocytes. Donc, expliquer l'évolution du nombre de lymphocytes producteurs d'anticorps après la deuxième injection. علاش expliquer وقت ما لقيتي في l'examen هذه خذها نصيحة من عندي. وقت ما لقيتي expliquer راه pourquoi. علاش pourquoi. Expliquer quoi? L'évolution du nombre de lymphocytes pendant la deuxième injection. يعني علاش كاين عندي هذا الارتفاع الكبير والفوري، يعني عندي immédiate وعندي un grand nombre de lymphocytes pendant l'injection numéro 2. L'explication c'est que le corps il garde mémoire immunitaire d'après la première injection. Tu l'as la réponse. Donc le corps de la souris ou là les cellules, les lymphocytes B de la souris, ils ont gardé une mémoire de cet antigène qui est les globules rouges de mouton. C'est pour cela on a une réponse immédiate. يعني بحال قلتي ديجا لي لامفوسيت بي ميموار كاينين في لو كور ديال لا سوري، يعني واجدين، ماشي بحال لا بروميير ايتاب فاش خصني نتسنى مازال نقلب على لي لامفوسيت بي ونتسنى لا مولتيبليكاسيون لا ديفيرونسياسيون لا برودكسيون دونتيكور.
داكشي كله كياخد يومين ومازال لا كونتيتي كتكون قليله، ولكن من بعد هادي راه كاين عندي لي لامفوسيت بي تتبقى ستوكي دون لو كور دو لا سوري و كيتسناو اون دوزيام او لا ان دوزيام كونتاكت افيك لو لونتيجين. فوالا هادشي اللي كان جو كروا بالنسبه لهاد ليكزامان هذا. غندوزو دو سويت ا نوتر اكزامان، ليكزامان الثاني. دونك ليكزامان الثاني توجور سي سوس مستدرعه، اذا مازال جا سوس مستدرعه مازال جا مجموعه 2012 دائما الترجمه ديال الاستاذ بعقيل وطلعت على هذا الامتحان سي بيان. دونك restitution des connaissances, remplissez le tableau suivant. عندنا هنايا في السيستيم نيرفو remplissez le tableau suivant. عندنا هنا élément le rôle dans le réflexe. اذا هنا كنتكلم على لو ريفلكس ولا لو موفمون انفولونتير، عندي هنا لابو وعندي هنا خاوي. يعني اشنا هو لو رول ديال لابو؟ دونك غادي نكتب هنا il reçoit le message extérieur او لا غادي نسميها excitation. il reçoit l'excitation. ما غاديش نكتب باش نربحوا الوقت. هنا عندي لو سونتر نيرفو. اشنا هو لو سونتر نيرفو ديال لو ريفلكس؟ هو لا مويل épinière. لي فيبر سونسيتيف وعندي هنا ترونسبورت لانفلو نيرفو موتور. الا كنتي ذكي غادي تعرف باللي هادي تقريبا غتكون بحال هادي. علاش؟ حيت كنعرف باللي لو رول ديال لي فيبر سونسيتيف هو ال ترونسبورت لانفلو نيرفو موتور. تقدر تكون حافظها ولا ما عقلتيش على التعبير ديالها كيفاش تكتبها بحال هكا. دونك لي فيبر سونسيتيف ترونسبورت لانفلو نيرفو سونسيتيف هنا. وهنا في الترونسبور ترونسبورت نورمالمون فيك او وي ترونسبور دو لو نون وي بلا او. الا قلنا ترونسبورت نحيدو دي DE. Donc, transport de l'influx nerveux moteur, les fibres motrices féminin, donc motrice. وغيجي عندي لو muscle، لو رول ديال لو muscle في لو ريفلكس راه شفناه في التجارب، الا مازال ما شفتيهمش غتلقى لو لين في لا ديسكريبسيون. سي لورغان افيكتور، العضو المنفذ ديال لو موفمون. 2. Relier les par des flèches les termes de la catégorie A par ceux convenables de la catégorie B. إذا عندي هنا 1 2 3 5 وعندي هنا 1 2 3 4 5 6 ديما كيزيدوك وحده باش تكون بياج بحال قلتي فخ. دونك ستيمولو لي لامفوسيت بي خصك تكون عارف بلي هي تي 4 تجي تي 4 ديريكت. هنا راه ريستيتيوشن دي كونيسونس يعني خصك تكون عارفها وحافظها. ميثود ثيرابيوتيك هذه ما عندكمش في الامتحان اللي هي لا سيروثيرابي، ما كايناش في امتحان هاد السنه ديال 2021. ميثود دو بريفونسيون هذه لا فاكسيناسيون ديال الوقايه. سيلول سيتوتوكسيك هادو لي لامفوسيت تي 8 خصنا نزيدو سي سيتوتوكسيك. برودوير دي زانتيكور هادو لي لامفوسيت بي. برودوير دو l'histamine سيلول تي 4. نمشيو ل 3. Pour écrivez chaque proposition dans la case convenable. إذا أنا عندي هنا des propositions. Voilà. وغادي نقول واش les propositions elles sont correctes ou là elles sont fausses. إذا حنا غنكتبها هنا. La fibre musculaire est l'unité structurelle et fonctionnelle du muscle. Vrai. La cellule musculaire هي كتسمى fibre musculaire. La sérothérapie permet au corps d'avoir une immunisation rapide. Vrai. Lors de la contraction, le muscle se gonfle et sa longueur sa longueur augmente. Le muscle se gonfle et non. Le muscle se gonfle, oui, ولكن sa longueur elle diminue. C'est la contraction musculaire. La vaccination protège le corps parce qu'elle contient des anticorps. Non, parce qu'elle contient des toxines affaiblies, ou là des bactéries affaiblies, ou là des antigènes affaiblis. La moelle osseuse est le lieu de production des globules blancs. Vrai. Voilà, l'exercice suivant. L'exercice à l'immunité. Le système immunitaire a la capacité de distinguer les cellules anormales comme les cellules cancéreuses. يعني الجسم عنده خاصية أنه كيتعرف على les cellules anormales بحال قلتي خلايا السرطانية et ainsi de les détruire والقضاء عليها parce que les cellules cancéreuses présentent dans leur membrane cytoplasmique un antigène spécifique. إذا les cellules cancéreuses كيكونوا بحال هكا، كتكون cellule cancéreuse كتبين في لا ممبران ديالها واحد لونتيجين سبيسيفيك، يعني الخليه ديال الجسم ديال لو سيستيم امونيتير غادي تعرف بلي هاد لا سيلول سي اون سيلول كونسيروز. اذا il faut la détruire، يجب القضاء عليها. Pour savoir la manière de détruire les cellules cancéreuses ou ces cellules cancéreuses, on a fait l'expérience sur des groupes de souris. إذا درنا تجارب لهذا فهو
pour savoir la manière de détruire les cellules cancéreuses. La conclusion, la question. Comment détruire les cellules cancéreuses? Quelle est la manière de détruire les cellules cancéreuses? Donc, le document 3 montre les expériences ainsi que les résultats obtenus. Il y a 3 expériences. Expérience A, expérience 2, expérience 3. إذا كنظن راه la luminosité كنظن مزيانة. C'est bien, je crois. Donc, voilà. Expérience 1, expérience 2, expérience 3. بالنسبة l'expérience A, elle a une tumeur. La souris elle a une tumeur. Dans 20 jours, la tumeur, la souris elle reste en vie. Destruction de la tumeur, la souris reste en vie. C'est une réponse, ou c'est une expérience témoin. L'expérience 2, une tumeur. Après 20 jours, on injecte A. A, c'est des anticorps spécifiques qui inhibent le fonctionnement des T cytotoxiques. يعني هذه ما بقاش عندها les lymphocytes T cytotoxiques. أو لا كيتسموا أيضا T8 tueurs. راه شفناها في l'immunité spécifique à médiation cellulaire. T cytotoxique أو لا T8 tueurs. لمفاويات T قاتلة أو لا لمفاويات T قاتلة. عندي الموت ديال هاد لا سيلول. غادي نعرف علاش دونك حيت ما عندهاش هادو. نشوفوها في لي كيسيون. Le 3. عندها la tumeur. Après 20 jours, on a injecté B, des anticorps spécifiques qui inhibent le fonctionnement de T4. حقناها des anticorps اللي كيحبسوا T4. يعني هذه ما عندهاش T4. وراه شفنا الدور ديال T4 هي لاكتيفاسيون ديال T8 ولاكتيفاسيون ديال B. في هذه الحالة هذه لاكتيفاسيون ديال T8. عندي لا مور ديال لا سوري. غنجي هنا que représente la tumeur cellule cancéreuse pour le corps des souris. Elle représente un antigène ou bien un élément de non-soi. عنصر غريب. Remplissez le tableau suivant en se basant sur le document 3. إذا غنعتمدوا على هذا لو دوكومون هذا باش نعمروا هذا الجدول هذا. إذا عندي دي زيكسبيريونس غنعمر لي ريزولتا اي لي اكسبليكاسيون. بالنسبة لي ريزولتا شنو غادي نعمر؟ غادي نعمر هنا survie de la souris. Les souris restent en vie. هي مكتوبة هنا. إلا ما عرفتيش كيفاش تكتبها. La souris reste en vie avec E. هنايا لا سوري اي مورت وهنايا حتى هي لا سوري اي مورت. هادشي اللي غادي تكتب هنا هادي. دونك هنا لا سوري survie de la souris وهنايا لا مور دو لا سوري. ممكن تكتب انت جمله بحال اللي شفنا في التمرين وهنا ايضا لا مور دو لا سوري. غنجيو هنا ليكسبليكاسيون علاش لا سوري اي ني با مورت علاش il survient. ليكسبليكاسيون ديما راه نقولها ونعاودها. ليكسبليكاسيون هي pourquoi la souris pourquoi ديال لو ريزولتا pourquoi la souris survient. علاش الفأر باقيه حيا هنا. pourquoi parce que il a toutes ses cellules immunitaires. Donc la tumeur a été détruite par l'immunité de cette souris. يعني عنده مناعه عنده لي سيلول immunitaires ديالو قتلوا هذاك الورم. وهذه هي الحاله الطبيعيه في يوميا في عند الانسان. راه كيبانوا دي سيلول كونسيروز وماشي كلهم كيتطوروا باش يوليو سرطان خطير حيت كيقضي عليهم الجسم حيت الجسم ديالنا عنده مناعه. دونك لا سوري كيفاش غتعبر عليها؟ غتقول لا سوري survit ou la souris survient ou la souris reste en vie parce que la tumeur a été détruite par le système immunitaire de la souris ou par les cellules immunitaires T8 de la souris. غنجيو الثانيه لا مور. pourquoi علاش عندي لا مور ديال لا سوري ديال l'expérience 2. pourquoi parce que il n'a pas de T8 tueur ou la T cytotoxique. ديك اللمفاويات اللي كتقتل لي سيلول كونسيروز. الا ما فهمتيش رجع على الفيديو اللي فيها الدرس راه تلقى له لين في لا ديسكريبسيون. علاش؟ حيت حقناها بA وشنو كاين في A دي زونتيكور سبيسيفيك كي انيب لو فونكسيونمون دو تي سي تي سيتوتوكسيك. دونك علاش مات لا سوري B او لا سوري دو ليكسبيريونس 2 ديما حاول تستعمل دوك لا نومونكلاتور اللي عطاوك في ليكزيرسيس. الا قال لك انا اكسبيريونس قول لا سوري دو ليكسبيريونس. الا سماهم A B و C قول لا سوري B سورفيان اي مورت. دونك ضروري تستعمل دوك الاسماء اللي عطاكم. هنا عطانا لي زيكسبيريونس دونك غنقولوا لا سوري دو ليكسبيريونس 2 est morte parce que les cellules cancéreuses ou la tumeur n'a pas été détruite. Pourquoi? Parce que les cellules T8 tueurs, elles sont inhibées par l'injection A. Elles sont inhibées, elles sont inhibées par l'injection A. C'est-à-dire que les souris de l'expérience 2, elles n'ont pas de
T cytotoxiques, de lymphocytes T cytotoxiques qui sont indispensables à la destruction des cellules cancéreuses ou des tumeurs. Pourquoi les souris de le groupe ou de l'expérience 3, ils sont mortes ou là, ils meurent? Pourquoi? Parce qu'ils n'ont pas de cellules T4. Et T4, ils sont inhibés, voilà, par l'injection B qui contient des anticorps qui inhibent le fonctionnement des T4. Donc, une fois ces souris n'ont pas T4, la tumeur elle va se développer. Pourquoi? Parce qu'elle ne peut pas être détruite, parce que les cellules T4 elles sont indispensables à l'activation des lymphocytes T8 tueurs. Et ces T8 tueurs, elles vont activer ils vont détruire la tumeur. Donc, كيفاش غادي يوقع هاد T4 هادو ils vont activer T8 tueurs et T8 tueurs elle va détruire la tumeur. بالنسبه لl'expérience 1 ما عندهمش T8 واخا تكون T4 ما عندها ما تاكتيفي دونك ما غاديش تكون ديستركسيون. داكشي علاش ماتو ديال l'expérience 1 2 باردون. بالنسبه لl'expérience 3 ما عندهمش T4 وعندهم T8 وان T8 خصها اللي يدير لها لاكتيفاسيون ما كايناش T4 باش دير لها لاكتيفاسيون دونك ما غاديش تكون ديستركسيون ديال لا تيمور. هادشي راه غادي يكون مطلوب في لا كيسيون سويفونت. Donc, déduisez le type de réponse immunitaire de ces expériences mises en évidence. Et dans la cellule-cancéreuse, donc c'est une réponse immunitaire à médiation cellulaire. RIMC, réponse immunitaire à médiation cellulaire. يعني كنخدموا بلي lymphocytes. بلا ما تكتبها. Montrez la nature de la relation entre T4 et T8 à partir de ces expériences et à travers vos connaissances. Et غنرسم schéma وغنشرح لكم كيفاش. Donc, كتكون عندي T4. هاد T4 il va activer à distance T8. Voilà, T8. T8, il va se développer. غتعطيني T8 mémoire ou T cytotoxique ou la T8 tueur. هاد T8 tueur, il va détruire la tumeur ou les cellules cancéreuses. Donc, كيفاش غتكتبها؟ غادي تقول حيت هي اللي كيعطيني la relation T4, ils vont sécréter dans le sang des substances. راه ما كتمشيش غير elle sécrète des substances يعني à distance عن بعد بحال التعليم عن بعد. Donc, T4, il sécrète des substances توكسيك يعني تخيل هذه هو الاستاذ اللي كيقريك عن بعد وانت هو التويت التلميذ كيصيفط لك المعرفه كيصيفط لك الدروس عن بعد. الدروس هما هاد المواد هادو اكتيفاتريس لي سوبستانس اكتيفاتريس كيمشيو في الدم هو الانترنت. دونك لي سيلول T4 activatrices ils vont sécréter des substances activatrices à distance par le sang qui vont être transportées par le sang jusqu'au T8 pour activer T8. T8 ou bien lymphocytes T8, ils vont être activés, ils vont se multiplier et se différencier en T8 mémoire, et T cytotoxique, qu'on appelle aussi T lymphocytes T tueurs. Ces lymphocytes T tueurs, c'est elles qui vont détruire la tumeur. Il y a la relation. Le document 4 représente une observation microscopique qui montre la manière de destruction des cellules cancéreuses par les cellules immunitaires. Il y a des T cytotoxiques ou la T8 tueur, c'est la même chose. On a des cellules cancéreuses mortes. Mortes pourquoi? Parce qu'il a été détruit par cette cellule. On a la question, déterminer le mécanisme de destruction des cellules cancéreuses à partir du document 4 et à partir de vos connaissances. Donc, le mécanisme هو nécrose. غادي ترجع للتفسير غادي تقلب على هذه الكلمة هذه اللي هي nécrose. Nécrose, c'est le mécanisme par lequel les cellules T8 tueurs ou les cellules T cytotoxiques détruisent les lymphocytes, les cellules cancéreuses. On l'appelle nécrose. Par les étapes, les étapes. La première étape, c'est sécrétion de perforine. Le mawad perforine, ce sont des substances qui vont creuser des fuites ou qui vont creuser, tout simplement creuser ou détruire la surface ou la membrane des cellules cancéreuses. Puis, cette cellule, elle va sécréter des enzymes à l'intérieur de cette cellule qui vont détruire cette cellule, tout simplement. Ou le mécanisme général, nécrose. Cette cellule, une fois détruite, réagit les macrophages qui vont phagocyter les déchets ou les الحطام باللغة العربية. دونك فوالا ما بغيتش نكثر عليكم بزاف. ميرسي بور فوتر اتونسيون. كنت قلت لكم في واحد لا بوبليكاسيون البارح باللي غنديروا 4 ديال لي زيكزامان، اذا غنديروا دابا هاد الجوج الاخرين غنعطيكم في اون فيديو واحده اخرى. دونك دير جيم كومونتير و انفيتي لي زامي ديالك. ميرسي. الا كان عندكم دي كيسيون طرحوهم في لي كومونتير. اي ميرسي بور فوتر اتونسيون.